Peb coj los ntaus tus kho kho siab, mus ib txhia yuav txog 30 ces tsis muaj tus hlub lawm. Mus ib txhia yuav txog 30 pob, cas pom los tso tso no ne. Ntshe yuav tau hu paj huab cua, laj nyob loj no hu paj huab cua los mus noog seb ntiaj teb puas noj peb caug. Yuav pais nrog ntiaj teb noj peb caug so. Paj cua, cov kuj ceev luaj na. Koj pais nqis pais ntiaj teb pais xauj paj ntiaj teb lawv, puas noog paj ntiaj teb lawv seb lawv puas tau noj peb caug, lawv noj ces peb mus nrog lawv noj peb caug. Es koj yuav noj peb caug ntiaj teb los? Xav tias xyoo no ntshe Hmoob Meskas yuav coob coob heev no, pais ntiaj teb pais nrhiav Hmoob Meskas tham. Xyoo no tsawg li ne, yaum twg na tsis, kuv mam mus noog kiag paj ntiaj teb. Koj pais noog paj ntiaj teb thiab, paj ntiaj teb kuj tseem ua teb xwb pob. Ub, lawv twb tas tsis yuav noj peb caug pob, cas lawv ntaus npej lawv tsis hu kuv li, lawv kom kuv nyob tsev xwb. Lej sav. Ub, paj ntiaj teb os. Paj ntiaj teb, puas tau yuav txog peb caug na? Ub, koj tuaj los? Cas koj tsis tuaj tham npej no na? Twb yog tias kuv tuaj ncig ua si xwb, hnub yuav poob tuaj saib hnub xwb. Kuv xub twg los saib seb nej puas tau noj peb caug na, yog tias kuv yuav kom kuv cov phooj ywg peb nqis los noj peb caug. Peb noj peb caug ke puas yog? Los mas lom zem heev los. Yog tias kuv pom neeg ntiaj teb no mas yus nyob saum ntuj ntsia mas cov neeg ntiaj teb mas coob tiag tiag, hluas nkauj hluas nraug, tej khub sib txuas tes rawv txog peb caug no mas zoo tiag tiag li os. Txog peb caug no nej yuav mus ua tsi mas? Kuv twb tsis muaj hluas nraug, ces yog neb los ces peb mam mus nrhiav mas, mam li pem nrhiav. Txog peb caug no na ces muaj neeg coob coob ces mam li pem nrhiav koj niam tus twg ces mam tham xwb na. Yog li koj los koj twb mus los? Pais os. Sawv ib ntau twb txog peb caug lawm. Sawv los, sawv los, sawv los, muaj xov xwm zoo na. Os, puas yog? Kuv tseem tuaj na. Kuv kiag ib lub hlis ntau twb txog peb caug na. Npaj na, wb mus. Ces kuv pais, kuv pais kuv niam xav koj niam Hmoob xwb.